яшен һорамау тураһында бик матур шигырь язган. Хәзер телевизор караучыларга, радио тыңлаучыларга мин шигырьне укып ишеттерәм. Катын-кыздай яше булмай ирдәрдең дә, уларның бит ысын яше йөрәгендә, бар күкрәктең 70-тә дөрләгәне, булган кебек 18-дә тетәгәне, ир егеттең шуга яшен һорамагыз, әгәр инде бик белергә уйлаһагыз, һез үтегез ир-аттарның йөрәгенә, унда явап катын-кызның бөтәһенә. Ana şol iri yigitlerden birinin ali yüreğine ütebinde şöyle hüdegen. Hadi hülaganda bana ısınapta ol betinde ustalık şıgır hülav. Hemen kuyduğuma tuğra qarap hülana gezi be. Büte olgan iri yigitler bizi köz alına gider. Şol tekile merahat ısınapta. Rahmat Anisa bulatında. Rahmat. Rif Miftahov'ın şiiri yanqırana aytgандай, бүгін Rif Miftahov'ın туған күні һәм безне котлап үтәйек. Шылтыратусына турай ферда кабул итәбез. Һаумыһыгыз. Һаумыһыгыз. Үзегезне таныштырып үтәгез һәм һорауыгызны тыңлайбыз. Ней, хатта карап күзем юана һезгә. Әнисә Булатовна, һаумыгыз. Һаумыһыгыз. Минең курсташыңдан Салават педагогикасында бергә укыган Розанан Кайнар сәлам. Сәламдар юллайым һиңә лә. Әнисә һиңа карап бөтенләй шокланып утырам. Мәйтәм, һине белмәгәндәр, какая прекрасная незнакомка дип карап утыралар беренде һине. Ә мин белгәнемә куанып, һиңа шундый һорау бирәм, Әнисә. Син эшләгән кадет корпусында ир балаларды ничә яшьтән алалар? Уларга интернат мөмкинчелеге бармы? Син шуларда әйтеп бит әле, минем бит 2 мына дигән батареяны үсеп килә. Әйе. Рәхмәт шылтыратуыгызга. Безнең интернат кадет мәктәбе дип атала бит инде, балаларды бик бәләкәйдән үк гаиләнән айыру кыйынрак, шуның өчен без 6-нчы класстан кабул итәбез. Ысынлап та бездә ирдәр тәрбияһе ала. Әгәр дә yeğeningдин теләге бар икән, рәхим итһен. Ысынлап та ул бик авыр бит ул бара гимназияларга 5-нче класстан апа мен үзем 9дан барһам да йыла язып йөрүнем. Ышанагызмы юкмы? Ул 5-нче класс балалары нисегәрәк дип апаралардыр инде, күз алдына килтерү бик авыр. Тәүмәлдә әлбәттә гаиләләрен бик хагыналар. Шуның өчен уларның тәрбияселәре, укытучылары шул өй йылыһын, ата-әсәй кәңәшен алмаштырырга тырышалар. Әниса Булатовна, һез укытучы буларак, мәгълүматлы булырга тиешегез бит инде, интернет бар, газет, журналдар, радио, телевидение аша безнең мәгълүматлар иткәргә тырышабыз. Газет, журналлардан кайһыһына айруса зур өстенлек бирәгез. Башкортстанда сыккан басмаларның бөтәһендә укып, карап бара мин. Ә шулай да иң яратканым, иң абруйлы басмам ул Башкортстан газеты. Ана шул Башкортстан газеты мен фаягүлгә тоттырам. Бүген безнең матбугатка күзәтү. Хөрмәтле тамашачылар, игътибарыгызга кыскасы гына газеттәргә күзәтү яһаек. Матбугатка күзәтү. Башкортстан газетаһының 17 сентябрь ханына күзәтү, хөрмәтле тамашачылар һәм радио тыңлаучылар. 16-18 буаттарда Башкорт губерналарында һәм өйәҙҙәрендә күпме кеше йәшәгән. Шул осорда ниндәй ихтилалдар һәм улар ни сәбәпле булган? Боронғо ревизия мәгълүматтарында башкорттарның һәм бүтән милләт кешеләренең һаны тураһында ниндәй мәгълүматтар бар? Башкорт дәүләт университеты профессоры Назир Колбахтин "Улар күп һанлы халык" дигән тарихи публицистик мәкаләһендә бына ошулар тураһында яза. Менә бүген студиябызда укытучы кеше белән һөйләшеп ултыргас, мин укытучы турында бер мәкаләгә тукталып үтмәйсә булдыра алмайм. Бу Кызылтаң газетында берилгән укытучыга яла яккандар дигән астында дөнья күргән ул ветеран укытучы Туймаз районы Түбән 5-нче авылыннан Нәһәрия Мөхәммәтшина язган хатка нигезләнеп язылган. Бу инде безнең Өфө районының Жукова авыл урта мәктәбенең директоры һәм башкорт теле әдәбияты укытучысы булган хәл-вакыйгалар турында язды һәм ул үз фикерен битараф, мин ошо укытучыга карата битараф түгелмен дигән фикерде нәкъ ошо үзенең мәкаләһенә алганда инде. Тагыла бер мәкалә игътибарда ялып иттем Башкортстан газетында. Башкорт ерлегендә башкорт халкында эшкуарлыкка касан нигез салынган? Халкыбызда эшкуарлыкка ялып итү юлдары бармы? Гомумән башкорт эшкуарлары күпме бүген? Журналист Лариса Абдуллинаның "Булыр илдең балаһы бер-береһен куәтләр" дигән язмаһында үз ошо турала. Кызылтаң газетының хәбәрсе Фәндур Гыйлманов язган мәкалә Бигловтар нәселе алтын урда усурынан килә дип атала. Бу инде Башкортстандың дәүләт архивы мәгълүматларына нигезләнеп язылган. Бында 1775 елда Иске Абзан авылында башкорт йөртләренә күпләп мишәр татарларның күсеп килүе һәм менә ошо авылга Бигловтар нәселе авыл тарихына айруса зур өлеш индергәне турында бәян ителә.
Мына әле матбугатка күҙәтеү яһанык. Әнисә Булатовна, безгә билдәле булуынса, һеҙ үҙегеҙ ҙә төрлө баҫмаларҙа сығыш яһайһығыҙ икән, һеҙҙең мәҡәләләрегеҙ донъя күрә. Нимәләр тураһында яҙаһығыҙ? Һәм ниндәй баҫмаларҙа донъя күрҙе? 2010 йыл беҙҙең мәктәптең тарихында ҙур дата менән билдәләнде. Беҙҙең мәктәпкә 50 йыл булды. Мин тәүҙә эшкә килгәс тә, беҙҙең мәктәптә ирле ҡатынлы ғаилә менән эшләгән кешеләргә ҡарап аптыраным. Һәм ошо ғаиләләр тураһында мәктәптең юбилей уңайлы яҙып сыҡһаң ине. 50 йылдан һуң улар нисек ҡалғандар, элек нисек эшләгәндәр, һәр береһенең эшләү үҙенсәлектәрен иҫәпкә алып, үҙебеҙҙең Торатау газетаһында ошо парлылар тураһында мәҡәлә менән сығыш яһаным. Ә былай мин үҙемдең коллегаларым, бергә эшләгән хеҙмәттәштәрем тураһында яҙам. Тимәк, һеҙ үҙегеҙ генә эшләп ҡалмайһығыҙ, үҙегеҙҙең хеҙмәткәрҙәрегеҙҙең эшен дә күрһәтеү яҡлыһығыҙ. Әйе. Шылтыратыу бар беҙгә, хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Алло. Эйе, беҙ һеҙҙе тыңлайбыҙ. Алло, һаумыһығыҙ. Һөйләгеҙ. Бүзәк районынан Кәбәҡова урта мәктәбе директоры Ғали Хиршат Винят улы. Әнисә Булатҡында үҙемдең сәләмемде тапшырам. Мин һеҙҙе күрергә бик шатмын. Һеҙҙең уңышларығыҙға шатланып ултырам. Иршат, мин дә һинең тауышыңды ишетеүгә бик шатмын. Һорауығыҙ бармы? Һорауым юҡ, бала Әнисә курсташыма уңышлар теләйем эшендә. Рәхмәт, һиңә лә шулай уҡ. Уңыштар юлдаш булһын. Рәхмәт шылтыратыуығыҙға, Бүзәктәргә рәхмәт. Бына әйтеп үтергә, быйыл Саҡмағош, Бүзәк райондарында үткән уҡытыусыларҙың август кәңәшмәһендә заманса мәктәп булдырыу бурысы ҡуйылған. Һәм ошо заманса тигән һүҙҙе нисегерәк итеп күҙ алдына килтерәбеҙ. Был булдырыу мөмкинме? Бына 15-20 йылдар элек яңы мәктәптәр барлыҡҡа килде бит. Лицейҙар, гимназиялар, хатта шәхси мәктәптәр. Беҙҙең кадет мәктәбе лә шул ел менән барлыҡҡа килгән мәктәп. Күрәһең, 20 йыл элек барлыҡҡа килгән алымдар, 20 йыл элек ниндәй юҫыҡта эшләгәнбеҙ, улар үҙгәреш талап итәләр. Рәсәй Башҡортостан Республикаһы ла яңы үҫеш кисерә. Шуның өсөн мәктәптең уҡытыу йөкмәткеһе лә, уҡытыусыларҙың ҡарашы ла үҙгәрергә тейеш. Заманса мәктәп ул заман менән бер ҡатарҙан атлаған, хатта 1-2 аҙым алғараҡ барһа ла зыян булмаҫ. Яңы технологияларҙы үҙ иткән, йәштәр менән ололарҙың нисбәтен дөрөҫ кенә оптималь ҡуйған, алға ҡарап йәшәгән мәктәп. Һәм әйҙәгеҙ әле күңелдәрҙе күтәреп, шундай һорау бирәйек Әнисә апайға. Дәрес ваҡытында төрлө ҡыҙыҡ хәлдәр була торғандыр. Ҡайһыныһы хәтерегеҙҙә? Бының булмауы мөмкин түгел. Юк, әле генә кисә генә уҡытып килдем бит инде мин. Шуның өсөн 7-нче класста дәрес бара. Алтын алма тигән әкиәт уҡыйбыҙ. Шунда энәһенән ебенә тиклем һөйләп бирҙе тигән һөйләм бар. Урыҫ кластарында эшләйем бит инде мин. Анда күп милләтле балалар ултыра. Энесенән әбисенә тиклем һөйләп бирҙе тип уҡый уҡыусы. Шунан һуң бер тәнәфис ваҡытында ҡолаҡ һалам, бер бала йырлап маташа, көйләп маташа. Был һарайҙа һайрай һандуғас тип көйләй. Тыңлап торҙа, һарайҙа һандуғас һайраймы ни? Әсәйем ошо йырҙы яратып көйләй торғайны ти. Күрәһең, бала кеше һандуғас оҙаҡ йырлағанға, моңло йырлағанға, һайрай ҙа һайрай бит ул һандуғас дип хатаһын төҙәтергә тура килде. Етмәһә, быйыл бит Алһыу Бахтиева ошо һайрай ҙа һайрай һандуғас йыры бик хитҡа әйләнеп китте, популяр. Күрәң, бала ишеткәндер инде. Бала әсәһенән ишеткән дә, шул әсәһен юҡһынып, әсәһенең көйөн көйләп, үҙенең күңелен кинәндерә. Беҙгә тағы ла шылтыратыу бар. Әйҙәгеҙ тамашасыбыҙҙы, йәки радио тыңлаусыбыҙҙы тыңлап үтәйек. Һаумыһығыҙ, хәйерле иртә. Рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, һеҙҙе Мен үҙ ҡалаһынан Әнисәнең, Әнисә Булатовнаның курсташы Хәлимә, Бұрсый, Әнисә, мине күреүемә телеэкрандар алдында бик шатмын. Һинең эшеңдә ҙур уңыштар теләйем артабанда. Менә һиңә ҡарап фотография ауырып торам, настроениеларым күтәрелеп китте. Рәхмәт. Хәлимә, Һөйөндөр алған был икән, беҙ шат. Үҙеңде әйләндергән кешеләргә йондоҙ булып йәшә, пожалуйста. Рәхмәт. Тик ерҙәге йондоҙ. Уңыштар. Рәхмәт. Рәхмәт шылтыратыуығыҙға, ысынлап та йондоҙ булып йәшәйек, әммә ерҙәге йондоҙ булайыҡ. Күктә улар бихисап, ерҙә улар бармаҡ менән һанарлыҡ.
Әнисе Булатында, мына біз оқығанда ошондай хәлдәр студент сақтарда күзәтелә торганы, имтиханга барыр алдынан анда аяк киемен астына 5 сум халабы ди булмаһа, китапты мендәр астына халып йоклай дигән башка һиңгән дип. Шундайрак аламдар дип әйтәйек микән, ниндидер ышанудар, ханамыштар укытучыларга хасмы? Әгәр дә студент йылдарында ук ошондай һынамыштарга ышанып, уны тормышта кулланып, уның дөрөслегенә инанып яшәгәнһең икән, ул укытучыларга ла хас әлбиттә. Үзем мин һынамыштарга ышанам, ләкин бик кулланганым юк. Экзамендар, имтихандар биргән вакытта иң беренче килеп, укытучының иң беренче явап бирүсеһе булырга тырыштым. Хатта троллейбуслар йөрмәгән вакытта без үзебезнең факультетка яяу бара торгайнык. Беренче керер өчен. Әнисе апай, мына безгә билдәле булса, менә Ишембайдан шылтыратусы әйтеп китте бит инде. Сәхнәләрдә шундый матур итеп шигырьләр һөйләйтеп, менә шигырь һөйләү ул бит инде һәләт, талант ул, һәркемгә лә бирелмәгән. Һез нинди авторларны яратасыз һәм нинди шигырьләр һөйләйсез? Файгыр, әйдә ошо һөйләшәйек. Менә ошо турыда без кинаяләп, музыкаль тәнәфестән һөйләшербез. Әлегә фикер туплай торайык. Ярар. Кыш етті қайғырмайық, қыштар мәңгілік түгел, қыштар мәңгілік түгел тип, йырлайық әлі бүгін. Ғумер алға тұттар янда, имен аман туған ем, күздерге күздер қарашып, йылмайайық Ғумер алға достар янда, имен аман туған ер, күздерге күздер қарашып, йылмайайық әлі бір. Андуғастар да хағынып, қайтырдар туған яққа, бурандарға бирішмәбід, бүтәбід бірге сақта. Ғумер алға бұттар янда, имен аман туған ер, күздерге күздер қарашып, йылмайайық күздер қарашып, йылмайайық әлі бір. Ауырлық тип, яуызлық тип, түшірмейік күңірде, көрір таңдар, келір күндер, үде бәхет түгелме. Ғумер алға достар янда, имен аман туған ер, күздерге күздер қарашып, йылмайайық әлі бір. Ғумер алға күздер қарашып, йылмайайық әлі бір. Күздерге күздер қарашып, йылмайайық әлі бір. Йылмайайық әлі бір. Бездә менә иртәнге минуттарда йылмайып, ошында йәнләнгән ва оештырып, һезнең кәефләрне күтәрергә дигән ниятмен ултырабыз. Бүген без Турай студиясында кунакта Ишембай калаһының Республика кадет мәктәп-интернаты укытучысы Әнисе Булат кызы Һөяргулова. Әңгәмәбезгә дәвам итәйек. Мин бая файгылды белдергәйнем инде. Йырга тиклем без шигърият, әдәбият турында һөйләшә башлагайнык. Һез нәфис һүз остаһы буларак ниндәй авторларны яратаһыз һәм ниндәй шигырьләрне һайлайһыз? Мин халык шагыйрьләренең һәр берсенең берничә шигырын беләм.
Әгәр дә шулай дип әйтергә яраһа, мин хатын-кызлар шигъриятен яратам. Әле кисә газетаны карап утырам да, Кәтибә Кинябулатова апайыбызга 90 яшь тулган икән. Бит бәләкәй генә сактарда уның шул тиклем төсле хүрәттәр белән сыккан Әнисә дигән китабы бар ине. Шул китапта һәрбер шигырь Әнисә турында ине. Әгәр дә мөмкин булһа, мин Кәтибә апайдың бер шигырен укып ишеттерер Безнең идем. программабызда һезнең өчен барһа мөмкин, әйдәгез, тыңлайбыз. Язмыш, язмыш, дөнья курайында бейей мин бит арыным. Етте, бер көләйем әле бар кайгыларымдан да арынып, бер көләйем әле рәхәтләнеп, курган тудагыңды үдәем, йырым, моңым, кайнар яшем менән юылып та китһен күрәем, бер көләйем дөнья яңгыратып, бахырлыкка баткан тимәгетсе, кеше мәңге кеше булып калһын, мин көләйем, улар илаһын. Бик матур, кисә генә өлкән генә без Фая Гөл менән икәүләп, Кәтибә апайның язмышка дигән шигырен дует менән укыгайнык. Бүген менә матур шигырь тыңларык, бик яхшы, сынатта һәйбәт. Һәм һезнең безгә билгеле булганса, һезнең дәресләрегезне балалар бик нык ярата. Менә һез үзегезгә генә хас нинди алымдар кулланагыз? Менә яшь укытучыларга да кәңәш булыр. Рус теле, рус классларында башкорт теле укыту, милли классларда укытуга караганда күпкә авыррак, күпкә яwaplырак, чөнки мин үземнең халкымның мәдәниятен, тарихын, уның менталитетын бөтенләй икенче халыкка yetkерәм. Шуның өчен минем белем кимәлемдә тирә-яктагы теге эрудиция дигән әйберемдә күпкә югары булырга тиеш. Әгәр дә мин бер шигырьне һөйләйм икән, мин уның русча вариантында белергә тиешмен. Һәм башкорт әдәбиятын гына түгел, рус телендә, рус әдәбиятында һәйбәт итеп белергә, шул телдә акцентһыз, грамоталы һөйләшергә тиешмен. Ә булай, ысынлап та, мине әгәр дә укып сыгып киткән балаларым, бына мин татар телен белә инем, хәзер башкорт телендә беләм. Бына мин урыс телен белә инем, хәзер башкорт телендә яратам дип әйтһә, минең өчен иң зур баһа, иң зур бүләк. Хөрмәтле тамашачылар, бүген Тура эфир студияһында Ишембай каласыннан килгән кунак менән әңгәмәләштек. Ул Әнисә Булат кызы Һөяргылова булды. Без һезгә еңел булмаган авыр эшегездә уңышлар теләп калабыз. Зур рәхмәт студиябызда янлап килгәнегез өчен. Безгә килгәнегез өчен зур рәхмәт. Ишембайларга сәлам әйтегез һәм безнең программа белән һәр вакыт ямьле, якты иртләр каршылагыз. Мин дә ил йортыбызга именлек, көн итмешебезгә дарман, күңелебезгә ям, гам, сәм һәм өмет менән яшәйек. Зур рәхмәт, уңышлар теләп һезнең һаубулашабыз. Хөрмәтле дуслар, әлегә без афиша менән танышайык. Унан һуң без һаубулашырбыз сезнең менән. Афиша. Өфөнең билдәле сәнгать коллективтары катнашлыгында Дим ял һәм мәдәният паркында яшьтәр өчен байрам оештырыла. Александр Тюлькинның йорт музейында рәссамның картиналары, шәхси тормышы һәм ижад юлын сагылдырган әйберләреннән экспозиция эшләй. Каруан Һарай галереяһында асылган Усталар калаһы исемле күргәзмәлә өс киеменнән башлап һаут-һаба, өй җиһазларына тиклем кулдан эшләнгән әйберләр белән танышырга мөмкин. Шулай ук Диңгез галереяһында Кызыл диңгез, Һинд океанынан экзотик балыклар күргәзмәһе дәвам итә. Башкаланың Родина кинотеатрында 13-нче Манхэттен кинофестивале үтә. Программала танылган режиссерларның кыска метражлы кинолары. Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьтәр театрында бүген Яй һәм китап кала конкурсының йомгаклау сараһы үтә. Быелгы конкурс республика елына һәм Бөек Еңүдең 65 еллыгына арналды. Сара сәгать 11-дә башлана. Өфө дәүләт курсак театры ял көндәрендә бәләкәстәрде Ганс Христиан Андерсендың Дюймовочка спектаклен карарга сакыра. Хөрмәтле достар, сәлам программа 17 сентябрь сыгарылышын башкортса өлеше тамам. Бүген һезнең өчен Фая Гөл Дәүләтярова менән Наил Юнусов эшләнә. Без һезгә яхшы кәеф теләп, Юлдаш радио толкыннарына ашкынабыз. Хөрмәтле тамашачылар, берничә минуттан сәлам мәгълүмат һәм йырмың программаһын телевизорда безнең коллегаларыбыз Лилия Корамшин белән Дмитрий Каретка дәвам итәсәк. Иртәгез ямьле үтсен. Уңышлар һезгә. Яңынан күрешкәнгә тиклем.